Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te hás gorí mor Ruáingga zati báiyain ókkol, onorá buzíbolla kucíc goró, ziín Bangladecór kemot asó de báiyain. Juan óiti, burá óiti, hár tokka tokkar manúic biyaggúne nizor azadi keéngorí luwa foribó de yíanoré sinó. Foriyar decór mazé ek kulattár mazé boói táiggún de, e dase hórat hái háiyor boói táiggún de héen goddé óile, yían bicí dase imanor komzuri ar dase iman zargói fani. Foriyar hórati thiañ ókkol, hórati racon ókkol háibolla boói táidde óile, híin háiyar zodi ebadot gorát táigiyum de héen goilé, nizor rot nolari, nizor dase honó meénnot sára, e hórati thiañ hái hái, hórati giya dase hórati bajetor dase soil fat ókkol, racon fottor ókkol, iín hái hái boói táigiyum de yó moziya, héen goddé óile onorár bútore ekkána gorí iman táibo né notáibo soó sai. Arkanor zobinor mazé ze báiyainde meénnot gorér onorálla bóli, onorár azadilla, onoráttu yó de ham yíanor mazé bótti ói yar dase yían salai loi zon accíl bálla. Kena gorí báfi soó. Zibá néki Mog bagi terrorist asé, itará Ruáinggaré uore engorí zulúm gorí faredde kiyólla? Hítara hondilla torika loi zulúm gorér onorá soó. Ruáinggar fuaindóre farattú dóri aní, tarár gaththí buwá der, fuñzá buwá der, tarár fúañti loi zai larái gorá der. Tóile moredde honnúa, óde de Ruáinggar fuain héçe yó more. Farar bútore zai héçe kessú baijja mari féla Mog bagiye. Ar kessú dóri loi ane. Iín zulúm noní? Zulúm iínottún itaráre basaibólla kucíc goró, nize yó nizor hókkan adai goríbolla, azadi yían faibólla kucíc goró. Bangladecór kemot asé de báiyain hás gorí. Mog bagi hoó de ítara asó. Mogor zeto dhilla fathi asé, beggún uggúa óigiyoi. Híyar bade Ruáinggare yó thaniyar tarár fathi golar, óde de Ruáinggare maribólla. Ar Hindu, Cakma, Kói, Murung, zedún asé, zeto dhilla oinno oinno zat asé, Arkanor mazé añcthuwá zat asé bóli hoór. Añcthuwá zat biyaggúnoré Mog bagi golai, Mog bagi íba bec óiye. Bec óiye ar dase ki gorédde? Ruáinggar fara gañçi gañçi, Ruáinggar fara gañçi gañçi, Ruáinggare zulúm gorér, Ruáinggare marer, dórer, haçer, hé, soil fat, thiañ, fucá, sur, dhahaiti gorí loi zargói, cúna, candi, fúañti maiyafuain uddá loi zagói de Mog bagi ókkole. Toi añárar uore edún zulúm kiyólla gorí faredde? Añárar uore zulúm gorí faredde, añárattú fathi bicí de étolla. Uggúa fathiré ARSAre lagai di, beggúne át bokót di sai táikke de étolla. Háli fathir nam hodún soógoi, RSO, ARA, Islami Mas, RAF, aró hoto dhilla monnúa gurúp, sonnúa gurúp. Nam fúnile háta holom loi boá foribó, eddin laibó lekíyaré fúraiti. Sóodir kuththá tinnúa yó nokulaibó. RSO r adde ARA r nam fúnti fúnti. Kintu hamor mazé tará nái. Hamor mazé asé de sirif ARSA jomat uggúa asé de Arkanor zobinot. Tóile Moge kiyólla Ruáinggare zulúm gorí nofaitto? Mogor bútore Hindu yó Mogor fúañti. Arkanor mazé Hindu asé de iíno Mogor fúañti larái gorér. Ruáinggare maredde. Cakma asé de iíno, Murung asé de iíno, Cíngkecíng asé de iíno, baade de asé aró hoto dhilla zat ókkol asé. Beggúnoré Mog bagiye thani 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 aní aní dóri aní aní golar ar ki kúci kúciye goledde asé, Mog bagiye racón de, Mog bagiye beton de, hétolla bóli kúciye goledde yó asé. Toi goliyaré Mog bagi ódiba becór, Mog bagir mazé ze honó zat beggún thani thani golar, ar tará becór, becór de kiyólla? Ruáinggare maribólla, Ruáinggare hótom goríbolla. Tóile Ruáinggar fuain ziín asé iín alok alok fathi banai banai toóñca dahár duniyairé. Te añára zudi endilla alok alok fathi banai banai boói tákidde óile ham nogoríyaré, añáráre zulum nogoríyaré Mog bagiye haré goittó ar? Héçe ar asó honnúa Arkanot? Ruáinggar bec abadi óilde Mondu adde Busidongot. Toi Mog bagi héçe aiyar kiyólla, zettú ettú héçe aiyar kiyólla fitba, kiyólla Mondu Busidong háli gorí fela foribó Mogottún. Mogottú zaga híin lagai duwa. Mog ókkol age táikkil de faáror uore. Ya faáror mazé attá háito mon nohór. Cóoror mazé Ruáinggar fara ókkolot, thoón ókkolor mazé aiyór táito mone hoódde tolla thoónottú manúic tuli di félai, niyalai di félai, mari félai, sáf gorí féli baade taráttu aiyór thoónot táito mone hoódde. Onorá buzíso, onorá zedún Mog fara deikkó, honó fuainna zaga mol deikkó né? Hín ki fara bandiyar cók zaga mol táikke de né Mog hoódin? Mog hoódin faáror haindát, faáror uore, mura hañsat, murar dhákot, zerir bútore, hondila hondila zaga mol Moge zindigi goijjé de. Hé Mogóttu zehón niki suk neille añára uggúa cóoror mazé tái saiyum, gom lage né saibólla murár bútore hoto tákiyum. Mogór moncá óilde. Ruáingga hoóde iín ekká ítarattú thoón asé, cóor asé, tarár farar mazé lait asé, tarár farar mazé raite dine ek dhilla cúndor, taráttu mosóit modarasa asé, taráttu eskul asé, tarár koume de asé mane ki beci cúndor gorí dórmo falon goré. Iín gorér kiyólla iín goittó nodiyum, tarár zagat zai añára nasiyum boi Mogór moncá óilde. Toi Mogór moncá óilde ziyán Moge ziyán goittó sar yían tuáñra goríbolla cúzuk kiyólla dór, añár hotá óilde Ruáingga koum ókkol. Mogór moncá ziyán asé yían añára moncá mozin goittó nodiyum, Mogór ulda soliyaré añára Mogór hótom gorílum. Ecén yíanor mazé aiyó na. KRSO hoó, ARA hoó, Islami Mas hoó, Munna Group hoó, RAF hoó, zeto dhilla asó óriya. Tuáñrattún ARSA loi bointo mone nohoilé honó ocubida nái. Tuáñra ar gura gura gurúp ziín asé, beggún mili uggúa óiyar zaiyar Mog bagiré marogói. ARSA ye zeén uggúa faathiye larái gorér Mog bagir loi. Toi tuáñra etodin ARSAr fúañti sáat nódo de nódo, ARSAr mottú dito mone nohoódde óile nodogói, ocubida nái, bola zuri dogói, en nohoiyúm añára. Baki motmat hotá óilde, tuáñra ziín niki ar fudún gura gara fathi asó, RSO lóti cúru gorí, baade Islami Mas, ARA, Nobi Husen Group, hé tinnúa mili óile zai aró tuáñra tinnúa mili aró homot cót, 400-500, 1000 aní kuli zo. Tinnúa milile fathi 1000 noóibo? Te e 1000e zai aró zodi Mog bagir loi fañssán din larái goittá, 50 Mog mari faittá kiyólla Mog bagire. 50 Mog bagi mari faittá buli, hé 50 zon hín hom ói zaito no ni? Hé 50 zon hín tágedde óile ARSA loi larái gorér goi híne uddá zaiyaré. Toi ARSA uggúa faathittún edún Mog loi larái goittí muckil óiye. Azadi faiti deri laibo, thaim lagibo. Zodi uggúa fathi goródde óile larái. Zodi beggúne miliyaré goródde óile kiyólla, zeçé 6 mac larái gorá foribó de, éçe 3 macor modé kompilit ói zaibo ham. Híyan goríbolla kiyólla nosór, híyan gorógoi na. Tuáñrar de asé koume bála buz dedde óile, tuáñrattú gail diye fán lage. Ar de asé gail nodileyó diye buli hoó, hín fúinto mone nohoó. Ar de asé tuáñrare de asé bála dawot dile tuáñra bura hóraf fán beci goró. Koume fosón nogoré de yían. Héndilla gorí gorí zodi tákodde óile azadi faiba né? Azadi nofódde óile ar átiyar kiyólla dóra foijjé, azadi faibolla né dóijjo de. Te étolla ARSOr báiyain, Islami Masor báiyain, ARAr báiyain, onorar báiyain buli hotá hoóir, gail diyaré hotá nohoóir, añára gail dide héntu no, gail dide bútottu no, gail doiya fudún asé, kintu tuáñrar hamor zoriya tuáñrattú gail fúna foijjé de. Zetará gail de, ítarattú boddac no de, étolla ar tuáñrare gail óile di féle de. Toi étolla sár mettún tuáñra maná goródde ki, añárar ekká gail tail nodiyó, añára ettefak óiyum, añára miliyóre ham goríyum, boniyóre ham goríyum. Héndilla fudún hoódde fúna zar, yían de bála hotá, cúndor hotá. Tuáñrare ar honikka gail nodibó, tuáñralla beggúne dua goríbo, tuáñra zo Arkanot zaiyóre Mogoré margói, Mog bagiré. Híyan goríbar ódde óile tuáñrar fúañti añára fura koum así. Tuáñrare honikka ar gail nodibó. Tuáñrattún gailottú basito mone hoódde óile ham yían bála ham goró, tuáñra bála ham gorí dahó koumoré. Zodi bála ham gorí ar dahái no faródde óile, hóraf ham gorí gorí tuáñra dahódde óile, aró bála bála mesej doódde óile, hóraf ham gorí bála mesej doódde óile, ín biccácor bútore noówa. Hétolla bóli koume tuáñrare dúhabas, beiman, munafek, eén teén hoiyar gail de. Te ín tuáñrattú fúinti gom nolage, duk lagi zagói. Hétolla bóli tuáñra bála ham goríbolla kucíc goró, ARSOr báiyain, ARAr báiyain, Islami Masor báiyain. Tuáñra Ruáingar fuain hoódde no ni? Ruáingar fuain óile tuáñrattú azadi adde hók tuáñte hoçé za foribó Arkanor bútore. Tuáñra zodi Bangladecót tuai tuai tákiyum de, eçé fakka fakka tákiyum de, héen hoódde óile tuáñra hoçé, tuáñrar hók hoçé, tuáñrar azadi hoçé?